Шупашкарта ача сачӗсем Раҫҫейри чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Конкурсра виҫӗ учреждени палӑрнӑ: вунтӑххӑрмӗш, икҫӗр пиллӗкмӗш тата 136-мӗш. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӳресем мӗнле суйланӑ, Вероника Павлова корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Вунтӑххӑрмӗш ача садне иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче уҫнӑ. Малтан кунта пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫлекенсен пепкисем ҫӳренӗ. Халӗ хулипех йышӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫ таппинчен кунта юлмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ мелсем усӑ курса ачасен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Учреждени пӗрре мар Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ, халӗ черетлӗ ҫӗнтерӳ. Икҫӗр пиллӗкмӗш ача садне вара нумаях пулмасть хута янӑ. Шӑпӑрлансене аталантарма тӗрлӗ май туса панӑ. Пӗрисем хӑйсен ӑсталӑхне юрӑ-ташӑра туптаҫҫӗ, теприсем наука ӗҫне хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑсчахсем опыт лартаҫҫӗ, микроскоп пулӑшнипе ӳсен-тӑрана тишкереҫҫӗ. Ҫӗрулми, сухан тата фасоль ҫулталӑкӗпех ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачасене кӑсӑклӑрах пултӑр тесе кантӑк ещӗксемпе усӑ курнӑ. Ҫапла майпа калчасен тымарӗсене те, ҫӗр нӳрӗклӗхне те тӗрӗслеме пулать. Ӳнер тӗнчине те хӑйне майлӑ явӑҫтараҫҫӗ. Татьяна Мостарова психолог каланӑ тӑрӑх, ачасене чӳрече ҫинче ӳкерме килӗшет. Ытларах кунта пӗр-пӗринпе хутшӑнни паха. Кашни педагог хӑйӗн ӗҫне юратса тӑвать. Эпӗ учитель логопед пулса ӗҫлетӗп. Чи малтанах ачасен калаҫӑвне аталантарасси енӗпе вӑй хуратпӑр. Акӑ паян, сӑмахран, эпир юмах кӑтартрӑмӑр. Юмах вылянӑ май ачасем ҫав сӑнара йышӑнаҫҫӗ, ҫав сӑнар пек калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахӗсене таса, тӗрӗс калама тӑрӑшаҫҫӗ, сасӑпа та выляҫҫӗ е шӑппӑн, е хыттӑн. Унсӑр пуҫне ҫав сӑнар пек выляма тӑрӑшаҫҫӗ, аллипе, хусканусемпе кӑтартаҫҫӗ. Конкурсра хутшӑнма учрежденин кулленхи пурнӑҫӗ пирки видео ӳкермелле пулнӑ. Тӳресем ача сачӗн сайтне те тишкернӗ. Унта кирлӗ информаци пуррипе ҫуккине тӗрӗсленӗ. Ҫак самантсене шута илсе икҫӗр пиллӗкмӗш ача садне чи лайӑххисен шутне кӗртнӗ. Хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗ шайра хакланишӗн педагогсем хӗпӗртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта пукане театрӗ йӗркеленӗ. Вӑл питӗ вырӑнлӑ тесе шутлаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ кӑҫал театр ҫулталӑкӗ, иккӗмӗшӗ ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар 550 ҫул тултарать. Уява ачасем те хатӗрленеҫҫӗ. Эпир ача садикӗнче чӑваш культурине, чӑваш чӗлхине питӗ аталантаратпӑр. Тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретпӗр, ташӑ-кӗвӗсем юрлатпӑр. Хамӑр садикре талисман шутласа тупрӑмӑр. Чебрушка, Чебоксары, Шупашкар, Утка, утушка, Чебрушка тесе ят патӑмӑр ӗнтӗ. Уява кунта хастар хатӗрленеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кунта тӗрлӗ паллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫак кунсенче ачасем патне чӑваш писателӗ Юхма Мишши ҫитӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмвалли Вероника Павлова, Семен Антонов.